Fek aparet. Alor, se normal ki bann bato ki zot dan lamer pandan plizier zour, zot pa an kontak avek Lasinn, nou pena okenn demars serye pou fer. Qu'en est-il des étudiants qui sont actuellement en Chine ? Alor, yer, mo panse mo koleg minis Nando Bodha finn dir ki ena tou enn demars ki pe fer pou zot, me mo panse nou bizin les le prosedir swiv so kour. Ti ena bann de pasian ki sorti Beijing osi, ki ti parti an karantenn. Eski zot finn pale? Spesifikman, mo kapav dir ou ki bann, mo panse, wi, ti ena bann, seki de pasian ki ti vini atraver pou fer le cultural show, zot deza fini parti. Donk, bann nouvo mezir finn anonse se matin a laeropor deza. Sa osi, donk, se bann nouvo mezir ki pe vini, ki pe rant an viger. Wi. Alor, vedir ki le nouvo mezir, se ki nou pou ena, nou ti deza ena li, enn deteksion ki fer par le thermal detector, ki li enn sistem d'infrarouz. Apre, nou ena enn lot ki nou fer maniel. Setadir, a larive de pasian, kouma zot sorti, zot rant dan le pasrel, nou deza, apartir de la mem, ena enn lekip de lasante ki detekte zot latanperatir. Oka lamem ki nou trouve ki zot bann ka sispe ki zot ena lafiev, apartir de lamem, nou pou deza fini fast track zot. Monsieur le ministre.